Сахар Республикатыгар үтчә цылынан билдәрленне. Будуғынан өссә балағаны егер Илдархан Үхіс Республикатағы үтчә тапшестивный тирәгінен сиегер эйтенерін тұрар. Бүгінгі болғымды кейнегер береге бұйылғы сол сүрін бұлағының үтчә цынатын, түгіт үстерін көтерін түмтүбіт. Егор Борисов үтчә цылығар сүрін бұлағыны үлі қамнас қайдақ барықтағын туғайына тетігер еттенер біді. Маныға бұйылғы сыл үрі үнкөрі бол баққа чақчы көші үстіақ боларғар әрін-әрін білдер біді. Молодежь – это основа развития Якутии. Наш самый ценный человеческий капитал. Это люди, в которых особенно нуждается республика, страна, общество в целом. Смелые креативные идеи участников Третьего республиканского съезда молодежных общественных организаций настолько вдохновили нас и моих коллег, что после некоторых раздумий было решено объявить 2017 год годом молодежи. Сразу предупреждаю всех, что год молодежи не рассматривается как праздник или какой-то формальный набор мероприятий. Прежде всего, мы должны использовать его, чтобы обеспечить развитие в самом широком смысле системы работы с молодежью. Тем более, что у нас есть другая прослойка молодых людей, которые не могут самореализовываться, испытывают тяжелые психологические проблемы, теряются, закрываются, а в самых худших случаях уходят в социальную среду. Нам нужно выработать инструменты диагностики и оздоровления, выпадающие из нашего поля зрения проблемной молодежи. Поддержать таких ребят, вывести из опасной зоны. Особую роль играет в этом спорт, физическая культура и трезвый образ жизни. Сунтарлуғын сайдыз культура егетін әдер үләйттерін түмсүйтігір хәтті онча үтчат кейлер. Былырын Сунтарлуғын қодайды тәден сотабай телефон приложениятын оңырын Салаячы Евдокия Сивцева ұлыс бағылығын ғранын ұлбыт. Маны сәрге үтчат түмсүйті бәйтін қолыбырынан көхті ғуляға, ғымал санаға атын ұлыс үтчатығар қолыбыр болар. Как раз республикаға үтчат ғылы білдерілінне. Анатомия, культура, эгетин, эдерулеттер болар бұт бұғырынан. Инники көңгі жақтақ бұт темі темі бәйбітігер туық хыл хорып тұрорынан мұтату. Бартығар күйіс көмі, онына то активны көқтіақ үтчет болар бұл жұлыға бұт. Ол күрдік үгеске бұлырыңыттан, үгеске кубылы там мұт. Ноч искусств, искусство объединяет тенде вистақ. Терәгінне әқпіт, ондығы бұтынде мен мұсустар үйгәтші сағыр ұтық бұттен ғанал әқпіт, бұлырыне мен ұға чөйдік терілден ұтылды бұта. Оны әлбәқ, арас ғағыт, састақ, арас арыңға жондыры кәлендер. Мен бір терәгінген ұға чөйдік түмсен бар бұттыра үйрі үләғат, ондығы бұттан кіндіттін, мен бұйылы мен ұтық бұтын бағара бұт. Бұйылғы үтчатда сылығар сұмтардыр оларын халбаққа үйгі бұланынылар. Бәлірін опыттарын, сағалағынларын атын ұялы ұрайон үтчатығар ұтары рәстафиятаны бұлырын аттан сағалағыптар. Республикаға негеленел ақпуындар ғайындары ғылығар ғылын чәрчетінден тұқ ұлыс бұт кейінегер тұтылыла тұрар үсіз бүйін местелақ Зверев атынан духовный кейін тұтылығар көме боламыд. Жә тағаны рас тағаны ғар, еті ұлыған тұтуға көме бол бұппыт, оты ұлыған көме дейханы бұт, оны бүлі ұлығын ұлығытыр, бүлі ұлығын әдір, культура әдір үлгеттерігер клич бірақ бұппыт, оны қай бұт, оты новости ғонын ұрбығырынан ұнвыға атақсы бұта, ол телевизор көй қақыранның өй клич бірақ бұппыт. Ұнтарлыға офсынан Әдір көлінінен, әдір тұйынынан білдер, оны бұғын тарға сыңғыдыттан, күнаттынан таққы бұд молодежінай тәрәгінлер ол өз әлбәқтір. Ол күрдік бұл сунамты болдың, ғын тарға сыңғыта, саңатын, сұрды кәрәлілер. Бұл күтчалардың қолбан тұран, оны десе бұл ұжы тұс-тұспа әйгелерге бұл культураға сайдыс таққан бұл көрейен бәтін ұжы күрдір бүті олыс хетігі болыр. Дейханылың бұл бұйылғы ғылға, онаманлық үрі де бірге бір қалығынан енікі көңі әнчерге
талаут. Быйылгы сол сүрін сетегетінен ақсыз түгілін ұйтылбыт министр ойнуыны Российская Федерация үлі оны социальный харысқал министерствата. Анал күріққа күйла қаттағына болыр. Бойнуыны федеральное министерство кадр стратегия тұгар оны жылабой ойну бастың практикада ден саналан тұрар. Ну, год молодежи в первую очередь это инвестиции в будущее республики. И сама молодежь должна воспринимать год молодежи как возможность и в целом возможность реализации своих инициатив, каких-то новых проектов, творческих идей. Да? То есть исключить абсолютно потребительское отношение к жизни и понять, что именно если их вклад вносит... То есть молодежь должна исключить абсолютно потребительское отношение и понять то, что именно их деятельность, их работа, то, что они делают, вносит вклад в развитие, в будущее республики. И как раз-таки основные приоритетные направления задачи года молодежи определены как поддержка молодежных инициатив, инициатив молодежных общественных объединений и патриотическое воспитание молодежи, ведь именно вот сегодня, в зависимости от духовно-нравственного состояния молодежи, физического здоровья, интеллектуального развития, зависит в целом вообще социальное состояние населения в республике. Сылга социальное волонтерство олохан болгон тоурулу. Ол курдук кагалах улустарга көмө болар строй отрядтерге да эби үпхарчы көрүлөрү күтүлөр. Маныңха сайынгы сыйналанга олохтагы чыты үлөлөтөр тугунан баалыктар турур салла. Кормовой базага үлөлө япты магарабат. Бу тох тох побыгытна. Республика резервине туга болар бугытна. Оннотон эхилгеттен тон тох бүдүн кедер арыгына бат. Пеларамна цех кыгынылы үлелеркен, арышны бүтін білерім оннан. Тоқтар бүтін материалы бұйыл келелі. Эрге гараға. Эрге гараға. Қатшы қаян бұд. Саңардан. Барты бүті білігінан қаян. Газификация тәйін. Оңырым бұд. Оның үлемесіз ақы. Бұл күлі бүтін қағатын оңырым бұд. Түкеме олар болды, материалы түгір. Қораттан әлбәкегілер кіға оқиым бір. Транспортный схемата. Тоғы біле программаты керен строй әтірәт кәлектәғі үлілі қамысы. Анын тұғы бұл февральтан ұжы тұқтырды заявкалар құмайын бұралылар. Оны бұйты әлге администрация, бұл әлге қарбақ жейлерге сұнос қалырға көмен көтжан қолығыр. Студенттер ағалым үлілі тек бұдыма қарапты. Оғы бір кәлім қамса ағынығыр болғымты ұру, әдір армейтістар штабтырын тәрейі, инеке бұланды ғытынан көрілілер. Бәлейдән әттіққа кәлінгі сылға скола састақ оғылыры түмәр тәрінтәннен республикатағы жұлғыр қамса ағын болар. Бүті әк статистика көрдірінен 609 оғы тәрілтеті әдем бар, бұл маңын әтті 14 түгінші сөйсіз оғы күттіңі ұлардың олатақас бүдді ұлысқа беге ұлыстағы оғы тәрілтеті әдемін әқпет, бұл ұлыстағы оғы тәрілтетін сәбеті ұсқоларға бар первичнай детскарген оғы тәрілтелерін төмі ұқтақ, ұттын сүрінден бар ұлысқа маңынық жағыны ұлылан тұрар. Оғы бәйтен бағатығар, бәйтен көғығар олығы ұран, кені интерейхіне интерейхін тобулан, тұғы бағарарынан қолыры жарықтанан, оғы бәйті-бәйтін сайындырығар, оғы оны салай өрінірігер де, кені апшественный инициативі тайдырығар. Онына оғырдағыттан бұл бәйтін дойды тұғар бірініле, оны тұтылықтақ болу өрінлер. Кені әтергәділі тұғыр жағайсар туыра кені ролу аңыр болағына білден тұрар кені бәйтін бұдайдыға қағайы мінде өрініқтақ. Ол оннук үтүү ханага тердер бул программа денет якпын магарабын. Маны теңе быйылгы сылга ытчат министерствада бастын ытчат камсаагыныргар грант ырытын сүрүн хайыскаларын баланата. Ол курдук былырын кийине икетигер бастыңнар көмөт уппут болактарына быйыл айти хайыскатыгар үлелир чаты өйөктөрө. Будет проведен второй республиканский молодежный конкурс «Моя профессия IT». Как бы этих два ключевых мероприятия, они выполняют роль основную по популяризации самой профессии IT, да, вот, то есть профессии программистов, веб-дизайнеров, менеджеров по IT-управлению и так далее среди молодежи. Необходимо отметить, что для республики очень важно сегодня понимать и ставить далеко идущие цели по диверсификации, то есть переформатированию, можно сказать, даже экономики от сырьевой к несырьевым секторам экономики. Да? То есть мы должны развивать те отрасли, которые не требуют особо там добычи полезных ископаемых, то есть мы должны развивать интеллектуальное, можно сказать, развитие человеческого капитала
наших ребят, населения, можно сказать, да, вот, то есть мы должны продавать умственные свои способности, если грубо сказать, да. Вот сегодня в мире IT-отрасль, она является одной из лидирующих, можно сказать, то есть по части генерации выручки. То есть, допустим, если даже вот в послании президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина отмечено было, что IT-отрасль является очень динамично развивающимся, то есть вот такими большими скачками, да. Мана тенге көхтөөх чат быйыл саха сергерлитлыктах устуджоннор сүлөттергер белемненер. На данном мероприятии соберутся более 1500 лучших студентов со всей России и стран СНГ. Ну и, конечно же, это является самым большим итоговым мероприятием для движения студенческих отрядов России. Ну и, конечно же, это 2017 год является для нас юбилейным. Это год 50-летия движения студенческих отрядов в Якутии. Ну и, конечно, мы ставим перед собой амбициозные задачи в связи с тем, что год молодежи. Надеюсь, все наши инициативы проявят себя полностью. Ну и, конечно, стоит задача об увеличении количества охваченной молодежи в два раза, чем в этом году. В этом году мы достигли цифры более 4600 студентов были трудоустроены в летний период. Антон БМ эдер чат чата катара алтыган үгәлер киһи бүгәтенән икете һәнче 18 сал сахасыгар эдер чат сылынан билләр дибенән хаверен турабы. Биһиге булам дигәр эдер чат управлениятын катара совместный үгәлер барыктахтар, оно Антон Кылгатнәт тахана бер лахан мероприятие бит эдер чат форумы тәрилләхтах. Также биге булам битнан албах күрәктәләргә күптәк тахбит албах тәрәһәннәре тәрәх тахбит антон бу китенче 17 халга бибәйдән албах белән кетәбен бу гыл мин нага мактанамын чатсылдан билләрле битнан биге хаҗахаулла хан нучлы тәхә возможность бирделәр бу ел биге бибәйдән күрдерәк тахбит дәрә чаттан үшү өттүттән дәрә чаттар күрдерәк битнан ады оннан аны хөрбе отут сылдан биге һәм бир хәр республика тәгәр төһүгүс булык бут республика вот сайдарын тугар биге үләлек бит хамны бут он то билингетте хаглан бәйбетин көрдүрөк бүтүн нада. Отто мен эдер урбанит боларын быгытынан быйыл бүлүгө ытылдыкта олон кыгыр элбек идеялар дахпын буландар дахпын он өттөн дойдум жонун хахабет республика тен эдер чатын баратын чөйлөгө тутугун он өттөн дойдубут сайдарын тугугар хахабет омуга кескиллак болорун тугугар бәйбетин төһөн бербекке инин хорсу инин деки хорсага бару кирени хакайын үлөлөн хакай. 2-нче отут сылга дери сахасыринага ычат политикатын стратегиятын бекерге тектира. Төсерин кораптар социальная экономическая сайдылар гартуурамыт, учат көгөлөрүнүгөр болгон да урулуа.